Assam Chhatra Pracharak Pramukh. Time, 9 AM. इसके पश्चात श्री जितेन जी, मणिपुर प्रांत प्रचारक, आपसे भी निवेदन करना चाहूंगी कि स्टेज पर आकर आप स्थान ग्रहण करें। Nkhoi bam da de lu ba. Katang khou, kazanc sabiu na sa bi ganv khou, Doctor Rokas Kamei, Secretary, Kalyan Ashram Manipur, apou tuni bam la khou zeng gay am e. Ga de kum tei katang ni tei program hei howmei sw di tho. Ma, daw da program kahowmei swna, lui loumei tuang kaipha bam khwan sini, organizing committee za thena presentation tina tiilou e twna arrange swlou bam e, mei khou ta zaylou khang lu. Lou tang the. Guest of honour. Ani matang da khou, Sukhan Sumai Doctor Lukos. Mei matang da khou Britain ji. Mei tabui lou ni tei presentation a tu tho, khou tabui lou mei sw the. Thank you. Saking gay, ganv saking gay bam khang ni suaihiam ti kei rou pu o. Hei pu meeting hei, reisen mapun san, nang rui gu rou, kha rou na, zau rou, phaeng kei rou na pu o. Twna na khang, na pa, na pa, kai pu e, pou tingkauh Ravguangc, lam guay na guang, tham guay guang, tamei pu, zaymei pu, nang khang. Ai. Nai bam chang kau lou kan the. Sukhan Sumai. Assam Kshetra Pracharak Pramukh, for his kind presence. We are grateful for your presence, sir. Ang kathumhmei khou, gang bang gaymei, thiam rey daihmei, khamsu sanei kasa saku. Tilou tu, khatni organizing committee zat ruina, changkhou, changkhou riu tuang e. Ai welcome address hei kaina salak e. Kumna, aniu tuang ningmei peng khou, sei hei bam pi laalou bammei, amei ni, aniu tuang ningmei peng khou, pi how gay lou ni khang, maansei gam bam guay mei guay na, hei tuang conference khou hei, mapung phana tei kai khang, twmei lat hei, changkhou Bung rei thaku the sa puni. Bung rei nang thak si thau sa puni. Kha ga khou. Hei kum ni tho. Tingkauh Ravguangc na nang zati akhat de. Nang tuang ravchap swma nang mak ge, nang aniu ta damclou ki. Aniu tuang ravchap tam tu aniu tingkauh lou sa hiam phang puni ta. Phang mak ge, never. Kum zaeng rui na, nang ai, maansei akhat ti tho, Ruangmei na khat ti tho, Kabuimei na khat ti tho, nang pui nang pu cham ziap khat pi tei, nang pui nang pu hei baanv pu pi tei, nang thum nang ngai thay pi tei, nang nu nang lat thay pi tei, sa nang lak ta tu ni e. Anunc pi pu rui thui thang ngam bo. Lu swan na lau swan ding the. Mei lu ta makuat timei thu, mei neihlamei khat the. Neihlamei khwan lu ku ta, kunang ga, interest na lu ku ta, neihlamei khat. Mei na na khang tingkauh guang suaihiam gaymei ta, bu laymei thang tuang e twna sa di. Kumna, aniu pupouc rui na, kum si na, nap ti hei aniu ru guan si sw e. Nap gay ti hei, lungc gaymei the twna khwan e. Syan guay gay lungc gaymei khwan e. Kumna kasw lou ta na, ryanra ni guang na gang nap gang khou hei. Lau di na nap gang ni, kai rong kum da re. Kai na khou. Leiliangmei khou, ramh kaguayna kadangloumei kaipouc, tingkauh Ravguangc ta kalum e. Kumna ai, sanimei lu rui na maza lu swlou puni the. Tiki lau bam pou tei thu mang mang zaeng rui na. Hei sa, hou di lungc pu kai, khung sw zaenglouna, lau ta di ngamna, kakai laibu khou gaanv guay dungc guina, kakai ta sagiang swna, nap gay, zauc gay tina, taanc zingna, taanc kai de kummei tiki, kaikhunc khou tei guangna, nap gay zauc gay ti pat mak ge. Dang khiang ganv na, lipik kang ganv kamei suangna, ti tu zinglouna, anu, akhiang zingna, lau tei ngamna bam e, kaikhunc khou. Thiangna, namneng zauc khatni kha gay zauc gay ti dat kanu khang ta. Thu tei lungc pui khou guang ta thiang tei ta kumna salou bam e. Sa tei kalung khou, sung thau guay. Suaimei la kamei ram puni, kuaklou puni khang tuna, sa guay puni. Ha he, ha he, tu ai. Sin puang ding khou tu ai. He zaenglou tuang malalang di zo sagau pou din pu ta. He ganv khiang rui ganv dai sw suang. He tun kang rui salou sw lamna, neilingpui nkhiam tingzing. Sagauna pou din pui khang. Lou gay! Luna tau khwan huay the. Tidau kan, gapui bau nuang khou kana nim khang gang kana kapui kasuk pira. Tau si tu yang na the. Si tu yang khwan the ya. Katuan na tu mai talou ti. ꯀꯥꯟꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏ꯫ TKG ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯅ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯖꯤ ꯑꯣꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯤꯕꯤꯔꯥꯖꯖꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯂꯨꯞꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯤ, ꯀꯕꯨꯏ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯈꯔ, ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯒꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯅꯔꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕ organising secretary, organising ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯦ꯫ Loss of culture, loss of identity is loss of religion ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯧꯄꯝ ꯋꯥꯔꯤꯗ TRCꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯀꯜꯌꯥꯅ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯔꯌꯀꯔꯇꯥꯁꯤꯡ, ꯀꯜꯌꯥꯅ ꯁꯪꯘ, TRC ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯐꯖꯅ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯇꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ 26 ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯗꯦꯠ 26ꯀꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤ 1950 ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ twna sa bam tuang lam puni ai tina sa khat khat mei ai sa sang lage. Kumna kahu khou, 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 khou puk khou, akai chakhwang sw numei, khou, tau pu, tau pou, riakmei kamei ni kagaymei rat, akai, tingkauh Ravguangc sa biak tuang lam ni kagaymei rat ni salou se. Kumna, tau ai rui salou nimei thu, akai, Kalyan Ashram, sw the mei thaymei zat azu zu ni, anu Kalyan Ashram ni kum tam bam e. Kumna mei zam hei, anu lam khou na sa ra ki, mei tuang, tabui cho samei na sa ra ki, kanamei mei ni sa tini ti khou tina dam tam pre, ta tau kanamei na sa ni kum sa kum tina, Kalyan Ashram tuang ni, akai la zam nung san ta. Kumna, aram Khoupum area khou tina, atau, kahu thu anu guay, satra nunc adu, schooling thaymei, college, secondary level pi na khou, ta nga khou du ni san ta the. Kum ta ra ki, tau khou, hostel hei, kanei nai lou mei, akai Imphal khou khat, khat, Kakching khou, Kakching na boys hostel e, kumna Imphal khou tumei hostel e, mei class 3 khou rui na class 12 khou phau hei, mei nunc ta hostel khou fee trei zu na nai, zang khou baihmei private hostel khou hei, lupa ching, ching tei si kung lamei tei anu bam khou, lupa phay sku daw na kum tina sina kum la ra ki, satra nunc guay ta khou tei, guardian rui, khatni ta warden rui na, lairik chammei tuang tian, tabui tian zumei na, kum ling bam the, khou ta thow kummei, Imphal area khou, Kakching khou, akai education tuang lairik, kai cham nimei nai sa ti thu aram Khoupum mei guay tina kumna, khou hostel, akai Kalyan Ashram na hostel khou, kumna school chammei tina school khou hei, anu Kalyan Ashram na through khou ti cham di ganv khou. Mei swmei alam bam duan tau siam neng khou dun zeng swlou. Lou nang phay dun nei la. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯧꯄꯨꯝꯒꯤ indigenous religion ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ conference, third conferenceꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ uncle, uncle, uncle ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ sir, ꯑꯩꯈꯣꯏ brother Pushparaj, hei, anyway, Delhi tana propose anyway, Woodlands na gam mei the. Sa pau, pau wa pau. Ram subung mei the, mei guay na thai ngam the, they don't need any introduction. ꯚꯥꯔꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ culture, religion ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛ without any remuneration and incentive, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ service ꯄꯤꯔꯒ, awareness ꯄꯤꯔꯒ, ꯃꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒ, ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ nature, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ accept ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯁꯦ, accepted as a real thing, modified ꯅꯠꯇꯕ, version ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ pride ꯑꯃ, ꯍꯤꯟꯗꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯒꯔꯚ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ accept ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯟ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ uncle ꯑꯁꯣꯀꯟꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, worldꯒꯤ leader ꯑꯃ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ second to none ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ systemꯗ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯒꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯧꯄꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ Nangsu nthau nunc guay, ahal laman, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ TRCꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯒꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ fortunate ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯟꯗꯨꯏ ꯒꯥꯏꯃꯩ ni jati hei, anyways, Ravguangc ruina bless loumei jati khat the. Zeliangrong ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, freedom struggle ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯇꯤꯁꯦ contribution ꯌꯥꯎꯕ ꯖꯥꯇꯤꯅꯤ꯫ Heipou Jadonang, Heipei Rani, freedom fighter, nang khatna sinam he, kanei nai, ꯑꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ contribution ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ pride ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯦꯁꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ countryꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯄꯧ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ, ꯍꯩꯄꯩ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ freedom fighter꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯗ mainland Indiaꯗ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ recognize ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ Indian historyꯗ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ, ꯑꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ contribution ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ culture, ꯑꯩꯈꯣꯏ identityꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯥꯇꯤꯗ ꯅꯪ ai kanmei thu kanmei sw kum zaeng kan aniu guay, tai suina tai khou, aniu guay thanmei Ravguangc, Tingkauh Ravguangc ta aniu guay chakhwang swna aniu guay kamei ta karum bam tuang de. Aniu guay taw, anei propose samei kumna gaymei kaguay, taw sati zip da thei, thau da thei, khouringh ni kum bam de ta. Maansei rui khouringh thena, mei tun na ti de thena na. Gay the, nangniw guay, tan sui ta lou bammei leader nunc guay, nang khan mei gaymei, mei nang chu daihmei nunc rui na khan bammei ni nai khang the. Kumna du, tei gut hei tei nangniw guay kan progress naina, development tei naina, ani maansei ta awareness nai gang ni ta kum gayna ta kum de, lum hanmei tuang swlou rio, na ka tu, uncle khou Sokanji na, nai tuang sa bammei, mei hei kaina ru king na tu mei hei duan ta lou khou, na kai hiang ni hiak khou, mei gang de mei ni how gay cham mei na kai ha. Kai hei tabui tuang hiak, hiak ni so, train kai hiak, hiak ni tabui sw ni. Atina decoration sw sui mai ra, khou gay mai na. Kai ni zam zam khou san san. Khou gay mai na. Sw khou. Mana seng, hei black top, sw bam na mei khou, suai mana swlou kan the. Hei zat ni sw bam kan de. Hei guay ta sui na tan thang, hei, tra la zat, suan sa kai na ta, ha he, ha he, tu gay. Aram, singpuang, aram khou pum sing gau thum nai. Khou gay thum nai gay tu mang the. Mana aram khou pum mei, maza lu suan khou pum sing the kan sa. Zau kini a. Zau ni sw tu luai the. Ai ni maza lu khan na swlou kan the. Ha he, ha he, tuai. Simguang ting khou tuai. Kaibam la maza la ni, lau kum la pamzu ta ni e. Maza hei mu Ravguangc tingthai pamzu ta zuak khou tuai. Lou gay, lou gay, lou gay. Lou gay. Heikumna, aniu ruina, rey rui khou, thuanc ku e, Sapuan Sampou swmei, Pou, kazanc sabiu ana sa pi ganv khou, Pou Dinganlung Gangmei, kamei ti hei, aniu ruina,